liber nonus. Ad non in faria MANES siacu ir favilla, nec cinis exicuus tantam COMPESQUIT umbram, prosiluit busto, se mustaque membra relinquens, degen rem corugum sequitur con vexatonantis, qua nicarastri feris connectitur axibus aer quod quo patet terras inter lunae cum meatus semite i mane habitant quos ignea virtus in loco vita patientes aeteris imi fegit et aeternos animam collegit in orbes Noni il luc auro positi nectur sepulti perveniunt illic postquam se lumine vero implevit stellas quo vagas miratus et astra fixa polis vidit, quanta sub nocte iaceret nostra dies risit que sui ludibria tronci. Hinc superematiae campus et signa cruenti caesaris ac sparsas volitavit in aequor classis, et scererum windex in sancto pector bruti sedit et in victi posuit se catonis. Illu vipendebant casus dubiumque manebant, quem dominum mundi facerent civilia bella, oderat et magnum, quam vis comes isse den arma, auspiciis raptus patriae ductuque senatus, at post Thessalicas cladis iam pector toto Pompeianus erat. Patriam tutor carentem excepit populi trepidantia membra refuit, ignavis manibus projectos rededit enses, nec regnum cupiens gessit civilia bella nec servire timens. Nil causa fecit in armis ille sua, totae post magni funera partes libertatis erant, quas ne per litora fusas colligeret rapido victoria caesaris actu, cor secreta petit ac mille carinis abstulit e matiae secum fragmenta ruinae. Quis ratibus tantis, fugientia crederet ire acmina quis pelagus victas artas carinas. Doritat unc malian, et apertam tainarum umbris, inde quitera petit boriacur gent carinas, graia fugit dictaia legit che dentibus undis litora. Tunc ausum classi praecludre portus, Impolit ac saevas meritum ficuntar apinas, sparset et inc placidis alto de labitur auris, in litus palinur tuum. Equinim aequor tantum ausonio monumenta tenes, portusque quietus, testatur libie frugiu plaguisse magistro. Cum procolex alto, tendentes vela carinae, Ancipit est in animus, socios ne malurum anverent hostes, praeceps facit omne timendum, victor et in nulla non creditores carina. Ast illae puppes luctus planktusque ferebant, et mala duri lacrimas motura catonis, nam postquam frustra precibus cornilia nautas privic nique fugam tenuit, ne forte repulsus litoribus fariis remear den aequor truncus, ostenditque rogum non justi flamma sepulcri, ergendigna fui, dixit, fortuna marito, acendisser rogum, gelidos qui fusa artus incubo esse viru, laceros ex urr crines, membra que dispersi pelago componere magni, valneribus cuntis largos in fundere fletus, ossibus et tepida vaestes in pler favilla, quit, quit ab extincto liquisset toller busto in templis par sura deum sine funeris ullo ardet honore rogus, manus hoc Aegyptia forsan optulit officium grabe manibus, o bene nudi crassorum cineres, Pompeio contigit ignis in vidia maior deum. Similisne malorum sors mihi semper erit, numquam dar iusta licebit coniugibus, numquam plenas plangemus ad urnas, quid porro tumulis opus est, aut ulla quiris instrumenta dolor, non tot in pector portas impia Pompeium, non imis haere di mago visceribus, quaerat cineres victura superstes. Nunc tamen, hinc longe, qui fulget luc maligna, ignes ad hoc aliquid fario de litor surgens ostendit mihi magna tui iam flamma resedit pompeium quo ferens vanis quid solis ad ortus fumus et in visi tendunt mihi carpas aventi linquer si qua fides nolo non mihi nunc tellus pompeius si triumphos victa dedit un alta terrens capitolia currus gratior et felix de pector magnus hung volumus quem nilo sapet terrae conocenti non haere requeror crimen commenda tarenas tu pete bellorum casus et signa per orbem sexta paterna movet nam quaec mandata reliquit Pompeius vobis in nostra condita cura me cum fatalis leto damnaverit hora ex gebognati bellum qui wielenec umquam dum terris aliquis nostra destirpa manebit caesaribus regnare vacet vel sceptra vel urbes libertate sua validas impellite fama nominis has vobis partes haec arma relinquo, inveniet classes, quisquis Pompeius in undas venerit, et noster nullis non gentibus heres bella tabit, tant indomitos memoresque paterni, iuris abet animos, uni parere decepit, si faciet partes pro libertate catuni ex tebi, tibi mandata per egi insidiae valuere tuae decepta quo vixi nem hi commissas au ferrem perfida voces iam nunc te per in ane chaos per tatara con iungs si sunt ulla sequar quam longo tradita leto incertumst Poenas animae vivacis ab ipsa ante feram, potuit cernens tua fundra magne non fugarin mortem. Planc tu contusa peribit, effluet in lacrimas, numquam veniemos ad enses aut lacveos, aut praecipites perinaniae actus, turba mori post te solo non posse dolore. Sic, ubi fata, caput feralop duxit amictu, decrevitque pati tenebras pupisque cavernis, delituit saevum quarte complexa dolorem, perfruitur lacrimis et amat pro coniucoluctum. Illam non fluctus, ridens corudentibus eorus, movit ed exurgens ad summa pericula clamor, vota que sollicitis faciens contraria nautis, composit in mortem jacuit, favitque procellis. Prima ratem Cypros, spumantibus accipit undis, inde tenens pelagus, sed iam moderatior eurus, in lybicas egit sedes et castra catonis. Tristis, ut in multo, mens est praesagati more aspectit patrios comites alitor magnus et fratrem medias praeceps tung fertur inundas. undas dic obisit germane parens stat summa caputque orbis an occidimus romana quem magnus ad umbras abstulit haec fatur quem contra talia frater O Felix, quem sors alias dispersit in oras, qui quen audis, oculos Germanen nocentis, spectatu genitore ferro. Non caesaris armis occubuit, dignoque perit auctore ruinae, rege sub impuro, ni rura tenente, hospiti fretus, superis et mundere tanto, in pro avos cecidit donati victima regni. Vidego magnanimi, lacerantes pectora patris, nec credens farium tantum potuisse tyrannum, litur nilia quo iam star putavi. Sed me nec sanguis, nec tantum volnera nostri atfecer senis, quantum gestata per urbem ora ducis quae transfixo sublimi apilo vidimus haec famast oculis victoris in equi servaris scelerisque fidem quae sis nam corpus farriain canes avid aeque volucres distulerint an furtivus quem vidimus ignis solverit ignoro quae cum quin iuria fati abstulit hos artus superis haec crimina dono servata de parte queror cum talia magnus audisset non ingemitus lacrimas quod dolorem e fudit iustaque furens pietate profatur aequipitata rates et nautae classis in adversos et rumpat uremica ventos ita duces mecum nusquam qui vilibus armi tanta fuit merces in umatos condere manes sanguine semi viri magnum satiar tyranni non ego pellaias arces aditus itus corpus alexandri pigra marioti de mergam non mihi pyramidum tumulis e volsos amasis andali i reges nilo torrenta natabunt omnia dent poinas nudo tibi magna sepulcra e volvam busto iam numen gentibus isem et tectum lino spargam per volgos osirim et sacarin magni generis magta abitur apis suppositisque deis oram caput has mihi poinas terra dabit linquam vacuos cultoribus agros nec nilos cui carescat erit solus quae tenebis aegypton genitor populi super fugatis dixerat et classem saevus rapiebat in undas sed catolaudatam juvenis compesquit iram interiat hutis audito funer magni litoribus sonuit, percussus planctibus aeter, exemploco carins et nulli cognitus aevo luctus erat, mortem populos de flere potentis, sed magis ut visas lacrimis ex solutas, in voltus effusa fusa comas cornelia puppi e gradiens, rursus geminato verber plangunt. Ut prim in sociae per venit litora terrae collegit vestes miseriqui signia magni arma quet impressas auro quas geserat olim ex suvias pictas quet hogas ve summo ter conspecta juvi funesto quintulit igni illa fuit miserai magni cinis, accipit omnis exemplum pietas et toto litor busta surgunt tessalicis redentia manibus ignem sic ubi de pastis submittere gramina campis et renovare paranzi bernas appulus herbas ignofoet terras simulet garganus et arva volturis et calidi lucent buceta matini. Non tamen ad magni per venit gratios umbras, omne quod in superos audet con volgus, pompeium iumque deis opicit, quam pauca catonis verba, set a pleno venientia pector veri. Civis opit inquit multum maioribus impar nos iuris sed in hoc tamen utilis aevo cui non ulla fuit iusti reverentia salva libertate potens et solus plebe parata privatus servire sibi rector quo senatus sed regnantes erat Nil belli iur poposcit quae quod voluit voluit sibi posse negari in modi cas possedit opes sed plura retentis intulit in ferrum sed ponere norat praetulit arma togae sed pac armatos amavit iuvit sumta ducem iuvit dimissa potestas casta domus luxuco carrens corrupta quenumquam fortuna domini claret venerabile nomen gentibus et multum nostrae quod proderat urbi olim vera fides sulla mario quore captis libertatis opit pompeio rebus adempto, nunc et ficta perit non iam regnare potebit nec color imperii nec frons erit ulla senatus o felix cui summa dies fuit oppia victo et qui quaerendos farium scelos optulit ensis forsi tan in socari potuisses vivere regno scire mori sors prima viris sed proxima cogi et mihi si fatis alien in jura venimus factalem fortuna iubam non de precorosti servari dum me servet quer weaker kisa vocibus his major, quam si romana sonarent rostra ducis laudes generosam venit ad umbram mortis honos Fremit interia discordia volgi, castrorum verlique picet post funera magni, cum tarcom dimotus linquendi signa catonis sostulit. Hunc rapta fugientem classa secutus, litus in extremum tali cat voca notavit. Onum quam pacate cilix iter omne rapinas varis in aequorias magnum fortuna removit iam pelago pirata redis tum respicit omnes in coitu motu quo virus quorum uno aperta mente fugae tali compellat voce regentem nos cato da pompei duxit in arma non belli qui vilis amor partesque favore fecimus illa jacet quem paqui praetulit orbis causa qua nostra perit patrios permitte penatis desertam codomum dulcesque revisere natus nam quis erit finis sine nec farsalia pugnae nec pompeius erit per hierum tempora vitae mors et in tutum justas, sibi nostra senectus prospiciat flammas bellum qui vile sepulcra vix tu quebus praestar potest non barbara victus regna manent non armenium mihi minatur aut scyticum fortuna iugum sub iura togati civis eo quisquis magno viventa secundus Hic mihi primus erit. Sacris praestabitur umbris summus honor, Dominum, quem cladis cogita bebo, nullum magne ducem. Te solin bella secutus, post te fata sequar, Nec enim sperare secunda, fas mihi nec liceat. Fortuna cuncta Caesaris, e matium sparsit victoria ferrum, clausa fides miseris, et totus solus in orbest, qui velit ac possit victis praestare salutem. Pompeiu scelus est bellum, qui vile perempto, quod furat vi vente fides, si publica iura, si semper sequeris patriam cato, signa petamus, Romanus quae consul habet sic il profatus insiluit puppi iubenum comitant tumultu actum romanis fuerat de rebus et omnis indica servitii i ferwebat litor plebes eru pere ducis sacro de pector voces ergo parri voto que sisti bella juventus tu quoque pro dominis et pompei iana fuisti non romana manus quod non in regna laboras quod tibi non ducibus vivis moreris quod orbem acquiris nulli quod iam tibi vincere tutumst bella fugis quae risque iucum cer vic vacanti et nescis sine rege patii non causa pericli digna viris, potuit vestro Pompeius ab uti sanguine, nunc patria iugulos in sesque negatis, cum prope libertas? Unum fortuna reliquit, iam tribus e dominis, pureat, plus regia nili, contulit in leges et parti militis arcus, ito degeneres Ptolemae munus et arma spernite, quis vestras ulla putet esse nocentes caide manus, credet facile si vitergate disse, credet ap Matiis primos fugisse Filippis, vadit securi, meruistis judice vitam caesare non armis, non obsidiones ob acti, o famuli turpes, Domini post fata prioris itis at haeridem, cur non maioram eriri, quam vitam veniamque libet, rapiatur in undas in felix coniux magni prolesque metelli, ducite Pompeius, tale mai vincite munos. nostra quoquin viso, quisquis feret ora tu non parva mercedet abit sciat istai juventus, cer vicis pretio bene se mea signa secutam. Quin nagitet magna meritum com caide parate, ignavum scelos est tantum fuga. Dixit et omnes, haud aliter mediu, revocavit ab aequor puppes quam, simule fetas lincunt examina ceras, at quob lita favi non nexibus alas, set si vi quaeque volat, nec iam degustat amarum, desidiosa tumum, frugii sonus increpat aeris, at tonitae posuere fugam studium collaboris, floriferi repetunt, et sparsi mellis amorem. Gaudet in hyplaio securus gramine pastor, divitia servas casae. Sic voc catonis, inculcata viris justi patientia martis. Iam quactu belli, non doctas fer quietem constituit mentes, serie quagitar laborum. Primum litoriis miles la satura renis, proximus in morros et moenia cure est labor, exclusus nulla se vindicat ira, poina quede victi solas tuicis catoni. Inde peti placuit lubici con termina mauris regna iubae, sed i terme is natura vitabat syrtibus, hang audax per acibicedere virtus syrtes vel well, prima mundo natura figuram cum daret in dubio pelagite raeque reliquit, nam neque subsedit penitus, quo stagna profundi acciperet, nec sede fend dabei quartellus, ambigua set lege loci, jacet in via sedes, aequora fracta vadis, abrupta que terra profundo, et post multa sonan projecti litora fluctus sic maledeseruit nullos quex eget in usos hang partem natura sui vel plenior alto olim syrte serat pelago penitus conatabat sed rapidus titan ponto sua lumina pascens aequor subduxit zonae vicina perustae et nunc pontus adhuc foibo sic cantere pugnat. Mox, ubi damnosum radios ad moverit aevum, tellus syrtis erit, miambrevis unda superne, innatat et late periturum deficit aequor. Ut primum remis actum ar propulit omne classes onus, densis fremuit niger auster, in sua regna furens temptatum classibus aequor turbine defendit longe qua undas egit et illato confregit litor pontum tum quarum recto deprendit carbas amalo, malo nautis frustra quor odentibus ausis vela negare noto spatium vicere carinae at cultra proram tumuit sinus omnia sequis propirus antemnae suffixit lintea summae vincitur et nudis a verritur arma mentis sors melior classi quae fluctibus inquirit altis et certu jactata marii quae cumque levatae arboribus caesis flat e fudere prementem, abstulit liber ventis contraria voluens aestus, et ob nixum victor detrusit in austrum. As vada destituunt, at quinta rupta profundo terra ferit puppes, dubio quob noxia fato, par sedit una ratis, pars altra pendet in undis tum magis impactis brevius mare terra cosaipe ob consurgens quamvis wis elisus ab austro saipe tamen cumulos fluctus non winget arenae eminet in tergo pelagi procul omnibus aruis in violatus aqua sicciam pulveris acer stant miseri nautae terrae quae rent carina litora nulla vident sic part inter quid aequor ars ratium maior regimen clavum quo tuta fuga nautas colloqui sortita peritos torpentem tritonus adit illae sapaludem hank ut fama deus quem toto litur pontus audit ventosa per flantem marmora conca, hanc et pallas amat, patrio quae vertic nata, terrarum primam lybien, nam proxima caelost, ut probat ipse calor, tetigit digits tac quieta, voltus virit aqua, posuit quin margine plantas, et se di lecta tritonida dixit in unda. Quam juxta leton tacitus parae amnis, infernis ut fama trahens oblivia venis, at quin sopiti quondam tutela draconis, hesperidum pauper spoliatis frontibus hortus, invidus annoso, qui famam derogat aevo, qui vates ad vera vocat. Fuit aurea silva, divit isque graves, et fulvo germin rami, virgene usque corus, nite di custodia luci, et numquam somnu dam natus lumina serpens, robora complexus rutilu curvata metallo, abstulit arboribus pretium, ne morique laborem alcides, passus quenopes in pondere ramos, rettulit argolico, fulgentia poma tyranno. His egetur, de pulsa locis, eiecta que classis, syrtibus haud ultra garamantidas attigit undas, Sed duque Pompeiu Lybiae melioris in oris mansit, at impatiens virtus haereer catonis, audet in ignotas acmen comit regentes, armorum fidens et terra cinger syrtim. Hoc eadem soa debat iems, quae clauserat aequor, et spes imber erat nimios mit uentibus ignes, ut neque sole viam, nec duro frigor saivam in de polo libies, hing bruma temperet annus. At quin gressuro steriles sic fatur arenas. O quibus una salus placuit mea signa secutis, indomitacer vice mori, componite mentes ad magnum virtutis opus summos collaboris. Vadimus in campo steriles ex ustaque mundi, quanimius titan et rar in fontibus undae, sicca que feris qualen serpentibus arva. Duritarat leges patriae quoruentis amore, per mediam Libien veniant at quin via temptent. Si quibus in nullo positumst evadere voto, si quibus ires at est, neque nimmihi fallere quemquam est animus, tecto toque tu per ducre volgus. Himihi sind comites, quos ipsa pericula ducent, qui me test pati, vel quae tristissima pulcrum Romanum queputant ad qui sponsor salutis miles eget, capitur quani mai dulcetin vadat ad dominum melior via. Dum primus arenas ingredia, primus que gradus in pulver ponam, me calor aeterius feriat, mihi plena veneno, occurrat serpens fatoque pericula vestra praetem tate meo. Siteat, quicumque cumque bibentem viderit, aut umbras nemorum quicumque cum competentem duet, aut equitem peditum praeceder turmas deficiat si quo furit discrimine notum dux an miles eam serpens sitis ardo harinae dulcia virtuti gaudet patientia duris Laetius est quotiens magnus ibi constat honestum sola potest lubie turba praestar malorum ut deceat fugisse viros sic il pauentis incendit virtut animos et amor laborum irriducemque viam deserto limite carpit et sacrum parvo nomen clausura sepulcro invasit lubie securi fata catonis Tertia pars rerum Lybie, si credere famae cuncta velis, at si ventos cae lumque sequaris pars erit Europae. Nequenim plus litur anilii, quam scuticus tanais primis agadibus absunt, unde Europa fugit Lybien et litura flexu oceanum fecera locum. Sed maior in unam, orbis abit Asiam, nam cum comune teristae, e fundam sefirum, boriae latus illa sinistrum, contingens, dextrum conuti, discedit in ortus, eorum sola tenens. Lybicae, cot fertile terra est, verget in ocasus, sed et non fontibus ulli solvitur, arc toos rariis aquilonibus imbres, accipit et nostris reficit sua rura serenis, in nullas vitiatur opes, non aere nec auro ex coquitur, nullo glaibarum crimina pura, et penitus terrast, tantum maurusia genti, robura di vitiae, quarum non novrat usum, sed citeri contenta comis vi et umbra, in nemo ignotum nostrai venere securis extremo quo pulas mensas quepetimus ab orbe ad quae cum vagam surtim complectitur ora sub nimio projecta die vicina perusti aeteris, ex urrit messes et pulver baccum, enicat et nulla putris radicet netur temperies vitalis apest et nullas sub illa cura iuvis terra ast natura desit torpet orbis et in annum non sentit arenis hoc tam segna solum rara stamen exeri terbas quas nasamon gens dura legit qui proxima ponto nudus rura tenet quem mundi barbaradamnis surtis alit, nam litori is populator arenis immenet, et nulla portus tangent carina nobit opes, sic cum toto comercia mundo naufragi is nasamones habent. Hac ir catonem, dura iubet virtus, ilic secura iuventus, venturum nullasque timens delur procellas, aequorios est passa metus. Nam litur sicco, quam pelogos surtis, violentios excipit austrum, et terrae magis illen ocens. Non montibus ortum, adversis frangit libie, scopulisque repulsum dissipat et liquidas, et turbine solbit in auras, nec ruit in silvas annos nosa roborator quens lassatur, patet omnes olum liberque meatu aeoliam rapidem totis ex erceta benis. Et non imbriferam contorto pulvere nubem in flexum violentus agit, pars pluri materrae tollitur et numquam resoluto vertice pendet regna videt pauper nasamon erant iaventu discusas quod volitant qua culmina raptae detecto garamante casae non altius ignis rapta vehit quantum quelicet consurgere fumo et violardiem tantus tenet aera pulvis tum quoque romanum solito violentior acmen agreditur nullisco potest consister miles instabilis raptis etiam quas calcatarenis. Concuteret terras orbem qua sedem overet Si solida Libye compaget ponder duro claudiret ex esis austrum scubulose cavernis sed quia mobilibus facilis turbatur arenis, nos quam luctando stabilis, manet ima quetellus dat quia summa fugit. Galeas et scuta virorum, pila que contorsit, violentus spiritus actu, intentus quetulit magni per inania caeli. Illut in extrema forsan, longeque remota, prodigium tellure fuit, de lapsa que caelo armatim ent gentes, hominum que repta lacertis, a superis de missa putant, sic illa profecto sacrifico che cedere numai, quae lecta juventus patricia ceruic movet, spoliaverat auster aut borias populos ancilia nostra ferentes, sic orbem torquente noto romana iuventus procubuit dimuit rapi, constringsit amictus in servitque manus terrae nec pondra solo, sed nisu jacuit, vic sic immobilis austro, qui superingentes cumulos in volvit arenae, ad quaperit tellur viros vix toller miles membra valet multo con gestu pulveris aerens. Alligat et stantis, ad fusae magnus arenae acerti moti terra surgente tenentur. Saxa tulit penitus, discussis prorut amuris e fuditque procul, miranda sort malorum, qui nullas videra domos, videra ruinas. Iam quid erom delatet, nec suntis crimina terrae, ulla nisae teriae, medioverut aequor flammai, sideribus novereu iam, nex sidera tota, ostendit lubicai, finitor circulus orae, multa quede vexo terarum margen celat utque calor solvit quem torserat aera ventus incin susque dies manan sudoribus artus arend ora siti conspectast parva maligna unda proculvena quam vix e pulver miles corripiens patulum galliae confudit in orbem porrexit queducii squalebant pulver fauces conctorum minimum quetenens dux ipsi liquoris invidiosos erat Meninquit degener unum miles in hac turba vacuum virtute putasti os mollis primisque caloribus impar sum visus quanto poina tu digne qui popolosit iente bibas. Sic concitus ira, excusit galliam, sufecit quomnibus unda. Venterat ad templum, libicis quod gentibus unum, inculti garamantes habent, stat sorti carillic, iupiter ut memorant, sed non aut fulmina vibrans, aut similis nostro, se tortis cornibus hammon. Non illi glubicae posuerunt itia gentes templa nec eois plendent donaria gemmis, quamvis aetiupum populis arabumque beatis gentibus at quindis unus sed iupiter hammon, pauperat huc Deus est, nullis violata per aevum diuiti est illubra tenens, morumque priorum numen Romano templum defendet ab auro. Esse locis superos testatur silva per omnem sola virens Libyen, nam quitquit -quit pulver sicco separat ardentem tepita per enicida leptii ignorat frondes solus nemus abstulit hammon silvarum fons causa loco qui a putri a terrae aldicat et domitas unda connectit arenas hic coconil obstat foibo cum cardine summo stat liberata dies truncum vix protegit arbor tam brevis in medium radiis compellitur umbra. De prensumst hung esse locum, qua circulus alti solstitii medium signorum percutit orbem, non obliqua meant, nec tauro scorpios exit, rectior aut aries donat sua tempora librae, aud astraia iubet lentos discendre pisceis, par geminis Ciron et idem, quod carcinos ardeens, umitus ae goceros, nec plus leo tollitur urna. At tibi, quae cumques lybico gens igne diremta, in noton umbra cadit, quae nobis exit in arcton, te segnis qui nos sura subit tu sicca profundo mergi plaus putas no lum qui in semper sidus habes immune mari procul axis uterquest, et fugas ignorum medio rapit omnia caelo stabant ante fores populi quos miserat eos cornigerique iuvis monitu nova fata petebant sed latio que se reduci comites que catonem orant exploret libicum memorata per orbem numina de fama tam longi judicet aevi. Maximus hortator scrutandi voce de orum eventus labienus erat, sors optulit inquit et fortuna viae tam magni numinis ora concilium quid ei tanto duca possumus uti per surtis bellis quod cognoscer casus nam cui crediderim superos arcana taturos dicturos quo sancto vera catoni certe vita tibi semper de recta supernas at leges sequerisque deum datur eccloquendi cum iovo libertas in quir in fata ne fandi caesaris et patriae venturos excute mores iur suo populis uti legumque licebit an bellum civile perit tua pectora sacra voce replee durae saltem virtutis amator quaire quid est virtus et post quæ exemplar honesti ille deo plenus tacita quem mente gerebat e fudi dignas aditis et pector voces quid quaere labiene iubes an liber in armis occubuisse velem potius quam regna vitere an sit vita nihil sed longam differat aetas an nociat vis nulla bono fortuna quo perdat opposita virtute minas laudanda quo velle sit satis et numquam successo crescat honestum scimus et hoc nobis non altius inseret ammon haeremus cunctii superis templo quo tacente nil facimus nuns ponte de i, nec vocibus ullis numen eget, semel nascentibus auctor, quit quit scire licet. Steriles leget arenas, ut canret paucis, mer pulver verum, est quod sedes nisi terre et aer et caelet virtus superos quid quaerimus ultra Iupiter est quod cum quo vides quod cum quo sortilegis sorti legis egeant dubii semper quo futuris casibus ancipites me non oracula certum sed mors certa facit pavido fortique cadendumst, hoc sat est dixisse eum sic il profatus servata tacu fide templi discendit ab aris, non exploratum populis hamonare linquens. Ipsa manu sua pila gerit, praecedit angelii, militis ora pedes, monstrat tolerar labores non iubet, et nulla vehitur cer vica supinus carpentuque sedens. Somni parcissimus ips ultimus haustor aquae cum tandem font reperto indica cogatur laciti scertari ventus stat dum lixa bibat si veris magna paratur fama bonis et si successu nuda remoto inspicitur virtus quid quid laudamus in ullo maiorum fortuna fuit quis mart secundo quis tantum meruit populorum sanguine nomen, hunc eco per syrtis libiaic extrema triumfum, ducer maluorim, quam ter capitulia curru scandre Pompeii, quam franger colla iugurtae, ec parins virus patriae, dignissimus aris Roma tuis, perquem numquam jurar pudebit, et quem si steteris umquam cer soluta, nunc olim factura deums. Iam spisior ignis et plaga quam nullam superi mortalibus ultra a medio ficere die calcatur et unda rarior. In ventus mediis fons unus arenis largus aquae, sed quem serpentum turba tenebat vix capient loco. Stabant in margine sicae aspides, in medii sit iebant dipsades undis. Ductor, ut aspexit perituros fonte relicto, at loquitur. Vana specie con territ ne dubitami les tutos haurire liquores, noxia serpentum st at mixto sanguine pestis morsu virus habent et fatum dentiminantur pocula morte carent dixit dubium quo hauset et in tota Lybiae fons unus arena ille fuit de quo primus sibi posceret undam cur libicus tantis ex undet pestibus aer fertilis in mortis aut quid secreta nocenti miscurit natura solo non cur laborque noster skier valet nisi quot volgata per orbem fabula pro vera de capit saecula causa finibus extremis lubies ubi ferwit atellus accipit oceanum de misso sol calentem squalibant late forcunidos arva medusae non nemorum protecta coma non mollia succo sed dominae vultu conspectis aspera saxis hoc primum natura nocens in corpore saevas et duxit pestis illis e faucibus angues Steridula fuderunt vibrati sibila linguis Femineae qui mor comae per terga soluti ipsa flagellabant gaudentis colla medusae surgunt ad versa sub fronte collubrae qui per iunque fluit pexo crine venenum hoc habet in felix Cunctis in pune Medusa quod spectare licet, nam rictus oraco monstri quistimuit, quem, qui recto se lumine vidit, passa Medusa morist. Rapuit dubitantia fata prae venitque Medus, anima per perier retenta, membra nec immissae riguir sub ossibus umbrae, eo meritum carinis solos mover furoris Cerberos Orfeo lenivit sibila cantu amphitryonia des vidit cum vincret hydram hoc monstrum timuit genitor numen secundum forcis aquis che tu quo parrins ipsae quos auroris gorgones hoc potuit caelo pelago minari torpor in solitum mundo quo obducer terram e caelo volucres subito compondere lapsae in scopolis haesere sere vicina colentes aetiopum totae riguerunt marmore gentes. Null animal visus patiens, ipsique sique effusi faciem vitabant gorgonos angues. Illa sub hesperiis tantem titana columnis, in cautes atlanta dedit cae loquitimente, olim fleg raio stanti serpente gigantas e montes bellum qui manet eorum pallatos e medio confecit pector gorgon quo postquam partu Danaes et divit in nimbo ortum parasiae vixerunt persia pinnae arcados auctoris citarae liquidaeque palaestrae et subitus praeceps cyllini da harpen harp alterius monstri iam caid rubentem a iobedi lectae fuso custodi vencae auxilium volucri pallas tulit innuba fratri pacta caput monstri terrae quin fine libissae Persia foi beus con verti hussit ad ortus, Gorgonos a verso sul cantem regna volatu, Et clipium laivae fulvo dedit aeren in itentem, In quo saxificam justit spectare medusam, Quam sopor aeternam, tracturus morte qui etem oproit haud totam vigilat pars magna comarum defendunt quo caput pro tenti crenibus hydri pars jacet in medios voltus oculi quo tenebras ipsa regit trebitum pallas dextra quo trementem Persios aversi cui lenita derigit harpen lata collu briferi rumpens confinia colli. Cos habuit voltus, hamati volnere ferri, caesa caput gorgon, quanto spirare venenu, ora rear, quantum cocolos effondere mortis. Nec palla spectare potest voltus quicilassent, perseus aversi, si non tritoni ad sparsisset crines, texisset quora colubris. Aliger in caelum, sic rapta gorgon fugit, illiquidem pensabat iter, propiusque secabat, aera si medias Europae scendret urbes. Pallas frugiferas iussit non laider terras, et parci populis, quis enim non praipet tanto aetera rispicaret, zeferu convertitur alis, itque super lubien, quae nullo consita cultu, si deribus foe vacat, premit orbita solis, exuritque solum, nec terra celsior ulla, non cadit in caelum, lunaeque meatibus obstat, si flexus ob lita vagi per recta cocurrit, signa nec in boriaut in note fugit umbram. Illa sterilis tellus, fecunda que nulli arva bono, virus di lantis tabe medusae concipiunt, di rosque de sanguine roris, quos color at putriquin coxit arenae hic quae prima caput movit de pulver tabes aspida somniferam tumida cer vica levavit plenior huc sanguis et crassi gutta venini decidit in nulla plus est serpente coactum ipsa caloris egens gelidum non transit in orbem sponte sua ni loque tenus metitur arenas, set, quis erit nobis lucri pudor, inde petuntur huc lipicae mortis, et fecimus aspida mercem. At non star suum miseris passura cruorem, squami ingens, hamorois explicat orbes, natus et ambiguae colleret qui surtidos arva, cersidos tacitique via fumante che lidri, et semper recto lapsurus limit cencris. Pluribus illa notis, variatam tingitur alvum, quam parvis pictus maculis tebano sofites, concolor exustis, at quindis caretus arenis, ham modite spina quaqui tor quente gerastai squitales parsis et iam non sola proinis ex uvias positura suas et torrita dipsas et gravis in geminum vergens caput amphis baina et natrix violator aquae jaculique lucris et contentus iter cauda sulcar parias. Ora que distendins avidus fumantia prester, ossa que dissolvins com corpore portabi ficus seps, sibila que fundins cunctas terrentia pestis, ante vid nina late sibi summo vid omne, volgos et in vacua regnat basiliscus arena. Vos quoque, qui cuntis in oxia numina terris serpitis, auratu nitidi fulgor dracones, leti ardens facet Africa, ducitis altum aera cum pinnis, armenta quatota secuti, rompitis ingentes amplexi verber taurus, nec tutus patios elefas, datis omnia leto, nec vopis opus est ad noxia fata venenu. Has inter pestes, duro catomilite sicum, eme titur iter, tot tristia fata suorum, in solitas quo videns parvo cum vulnere signiferum iuvenem tyrenni sanguinis aulum torta caput retro dipsas calcata mo ex dolor aut sensus dentis fuit ipsa quo leti frons caret in nec quidquam plaga minatur ecce subituirus tacitum carpit quem dullas ignis edax calida quin candid whiskerat habe e bibit u morem circum vitalia fusum pestis et in sicco linguam torire palato coipit defessos iret qui sudor in artus non fuit at coculos lacrimarum vena refugit non decus imperii, non maes di iura catonis, ardentem tenuere virum, ne signa auderet tutisque furrens exquireret quirreret arvis, quas poscebat a quas sitiens in corde venenum. Ille, vel in in missus rodanumque padumque, arderet nilumque bebens per rura vagantem accessit morti lubie fatique minorem famam dipsa sapet terris ad iuta per scrutatur venas penitus qualentes arenae nunc redit syrtis et fluctus accipit ore ai quoriusque placet sed non et suffigit umor nec sentit fatique genus mortem quibinini sed putat esse sitim, fero qua perire tu mentis sustinuit veinas, at quos implere cruore. Iussit, sic narapi propere cato, discere nulli permissum stoc posse sitim, se tristior illo mors erat antoculos, Miseriquin crur sabelli seps stetit exiguus quem flexo dente tenacem a volsit manu pilo quat fixit arenis, parvam ro serpens, sed qua non ulla cruentai tantum mortis abet. Nam placae proxima circum fugit rupta cutis, palentia quossa retexit, iam quesinu laxo nudum sine corpore vulnus membra natans annie surae fluxere sin ullo teg mine poples erat femorum quo cum musculos liquitur et nigra destillant inguinat habe dissiluit stringens uterum membrana fluunt quo viscera NEC QUANTUS TOTO DE CORPOR DEBET EFLUIT IN TERRAS, SAEVUM sed MEMBRA VENENUM DECOQUIT, IN MINIMUM MORS contrahit OMNIA VIRUS. VINCULA NERVOR ET LATERUM TEXTURA CAVUMQUE, PECTUS ED ABSTRUSUM FIBRIS VITALIBUS OMNE QUIT QUIT HOMOST APERIT PESTIS. Natura profana morta patet, manant umerii fortesque lacerti, colla caputque fluunt. Calido non ocius austro, nix resoluta cadit, nec solem cera sequetur. Parvalo cor, corpus sanie stilassa per ustum, hoc et flamma potest, set quis rogus abstulit ossa, aic quoquedis cedunt, putrisque secuta medullas nulla maneres sinon drapidi vestigia fati, cunnifias inter pestis tipi palma nocendist, eripiunt omnes animam tu sola cadaver, ec subit facies leto diversa fluenti, nasidium marsi cultorem torritus agri, Hercus sit prester, Illi, rubor icneus ora, Succendit tendit cutem, Perium de figura, Miscens cuncta tumor. Toto iam corpore major, Humanumque gressa modum super omnia membra, If latur sanies late pollente veneno Ipsa latet benitus, congestu corpore mersus, nec lorica tenet distenti pectoris auctum, spumeus acinsu, non sic ex undata eno, undarum cumulus, nec tantos carbas acoro, curva vir sinus. Tumidos iam non capit artus, in formis globus et confuso ponder truncus, intactum volucrum rostris et pulas quetaturum impune feris non ausi tradre busto non dom stante modo crescens fugir cadaver sed maiora parrant lybicae spectacula pestes impressidentes hae morrois aspera magnanimo juveni mirato rico catonis ut quos pariter tuti se fundre signis corqui i pressura crochi sic omnia membra i misere simul rotinum pro sanguine virus sanguis erant lacrimae quae cumque foramina novit umor apis largus manat cruor ora redundant et patulinaris sudo rubet omnia plenis membra fluunt venis totumst pro volner corpus at tibi laeve miser fixus praecordia pressit nilia ca serpente cruor nullo quo dolore testatus morsus subita ca ligne mortem accipis et sugias somno discendis ad umbras. Non tam vi loci, co rumpunt pocula leto, stipit quae diro virgas mentitas abaias, toxica fati legi carpunt maturas aitae. Ec procul saivus sterilissi robur trunci, torsit et emisit Iacullum vocat Africa serpens perque caput Pauli trans acta quo tempora fugit nil ibi virus agit rapuit cum volner fatum de prinsums quae fundarotat, quam lenta volarent quam segnis cyticae strideret arundinis aer Quit protest miserii basiliscus cuspide murri trans actus, velox currit per tela venenum, invadit quem quam proteus ille retecto ense ferit, totoque sem el ab armo, exemplar que sui spectans miserabile leti statutus periunt manum quis fata putarit scorpion aut vires maturae mortis abere, illem in nodis, et recto verber saivus test tulit victi decus orionis, quis calcar tuas metuat sal la tebras, et tibidan tygiae ius in sua filas orores, sic nec clara dies, nec nox dabat atra quietem, suspecta miseris in qua te luria cebant. Nam nec congestae struxere cubilia frondes, nec culmis creveratori, sed corpora fatis expositi volvuntur humo calidoque vapore, at ligiunt gelidas nocturno frigor pestes innocuosque diu rictus torpente veneno inter membra fovent, nec quae mensura viarum, qui sua modus norund caelo duce, saipe querentes, reddite di clamant miseris quae fugimus arma, reddite te saliam patimur cur segnia fata, in gladios iurata manus, pro caesare pugnant, dipsa de set peragunt qui vilia bella cherasta e ir libet qua zona rubens at quaxis in ustus solis equis iuvat aeteri is at scriber causis quod periam cae loquo mori nil africa de te nec de te natura queror tot monstra ferentem gentibus ablatum dederas serpentibus orbem impatiens quo solum quereris cultor negato damnastat quam voluisti des venenis in loca serpentum nos venimus acci poenas tu quisquis quis superum comercia nostra per osus hinc torrente plaga dubi eis in orbem aperum pains medio posuisti limita mortes per secreta tui bellum qui vil recessus vadit et arcani miles tibiconscius orbis claustra ferit mundi forsan maior super sunt ingressis coi und igne stridentibus undis et premitur natura polli, sed longius ista nulla iacet tellus quam fama cognita nobis tristia regna iubae. Quae remus forsit an serpentum terras, habet hoc solacia caelum vivit at hug aliquit. Patriae non arva requiro, Europam qualio soles as iam covidentem, qua te parta poli, qua te, te reliqui Africa, Kyrenis et iam nunc brumari gebat, ex iguane via legem convertimus anni, imus in adversos axes evolvimur orbe, tergadamus ferienda notu, nunc fors idan ipsast sub iam Roma meis, so fati haec petimus, veniant hostis caesaque equatur qua fugimus. Sic dura suos patientia questus exonerat, cogit tantos tolerar labores summa ducis virtus, qui nuda fusus arena excupatat comni fortunam provocatora. Omnibus unos ad est fatis, cocumque vocatus at volat quingens meritum, Maiusque salute contulit in letum vires puduit quae gementem illo test mori quod ius habuisse in ipsum ulla lues casus alien in pectore winkit spectator quod magnus nil posse doloris vix miseri serum tanto lassata periclo auxilium fortuna dedit gens unica terras incolitas saivo serpenti noxia morsu marmarita ipsilli, par lingua potentibus herbis ipse cruor tutus, nullum quat mitre virus vel cantu che sante potens. Natura locorum iusset ut immunis mixti serpentibus essent, profuit in mediis sedem posuis venenis, pax illis com morte datast, fiducia tantas sanguinis, in terras parvus com decrit infans, ne quasit externae veneris mextura timentes, letifica dubios explorant aspide partus, ut quae uvis volucer, calido cum brodulit ovo, in plumis natos solis convertit ad ortus qui potuere patir radios et lumen recto sustinuere diem caeli servantur in usus qui foibo que sere iacent sic pignor agentis psyllos habet Si quis tactos non horruit angues, si quis donatis lucit serpentibus infans nex solum gens illa sua contenta salute ex cubat hospitibus contra conocentia monstra psyllus ad est populis, quitum romana secutus signa simulius sit statui tenturia ductor, primum quas vallis patium comprendit arenas, expurgat cantu verbis cufugantibus angues, ultima castrorum medicatus circum et ignis hic ebolum stridit per grina qua galba et tamarix non laeta comas eo aco costos et panacea potens et tessa la orea peu che non quae sonan flammis et cyna tapsos et larices fumo quae gravem serpentibus urrunt hab rotonet longe nascentis cornoa cervi. Sic nox tuta viris, ad sequis peste diurna fata trahit, tung sunt magicae miracula gentis, psilorum quingeens et rapti pugna veneni, nam primum tacta designat membra saliva, quae coibet virus retinet quen volnere pestem. Plurima tunc volvit, spumanti carmina lingua, murmur continuo nec dat suspiria cursus, volneris aut minimum patiuntur fata tacere. Saipe quidem pestis, nigris inserta midullis excantata fugit, set si qua tardius audit virus et elicitum io sum quex ire repugnat tum super incumbens palentia volnera lambit or venena trahens et siccat ad dentibus artus extractam copotens gelidore corpore mortem ex et cuius morsus superaverit anguis iam promptum syllis vel gustu nos veneni. Hoc egitur tandem levio romana juventus auxilio, lates qua lentibus errat in arvis. Bis positis foibe flammis, bis luca recepta, vidit hari nivacum surgens fugiensque catonem iam quilli magis atque magis duris carpulvis coipet et in terram lubie spessata ritire, iam qua procula rara in emurum se toller frondes, surger congesto non culta ma palia culmo. Quanta dedit miseris, melioris gaudia terrae, cum primum saevos contra videre leones proxima leptis erat, cuius tation quieta exeger hiemem nimbis flamisque carentem. Caesar, ut e matia satiatus clateri cessit, cetera curarum proiecit pondra soli intentus genero, cuius vestigia frustra terri sparsa legens fama duc tendet in undas, tregi asque legit fauces et amor notatum, aequor et heroas lacrimoso litur torres, qua pelago nomen nefeleias absturit helle, nam asiam brevioris aquae disterminat usquam, fluctus ap Europa quamvis Byzantion arto pontus et ostriferam dirimat calcedon a cursu euxinum quae ferens parvo roat ore pro pontis si geas quepetit fama mirator arenas et simuentes aquas et graio nobile busto roition et multum debentis vatibus umbras circum et ex sustae nomen memorabile Troiae, magna que foi bei quaerit vestigia murri, iam silvae steriles et putris robur trunci, assara qui presere domos et templa de orum, iam lassara dica tenent actota di contur, pergamadum etis, et iam periere ruinae, aspicit his copulos, silva que latentis, ancisae talamos, cu iudex sederit antro, und pue raptus caelo, cu vertic nais luxerit oi nullum sin nomina saxum, inscius in sicco serpentem pulver rivum transierat, quic santus erat securus in alto gramina ponebat gressus frux in colla hectorios calcar vetat discussa jacebant, saxan et ullius faciem servantia sacri hercias monstratorait non respicis aras O sacaret magnus vatum labor, omnia fato erripis et populis donas mortalibus aevum. Invidia sacrae, Caesar, ne tangere famae, nam si quid latiis fas est promittere musis, quantum tsmyrnai du rabunt vatis honores, venturi me teque legent. Farsalia nostra, vivet ad nullo tenebris damnabimur aevo ut ducis in plevit visus veneranda vetustas erexit subitas congestu gestu caespitis aras vota quo tu non igerita fudit in ignes de kinerum frugias colitis qui cum ruinas aeneae quos nunc lavinia sedes servat et alba lares, et corum luce in aris ignis ad hoc frigius nulli quod spectra virorum pallas in abstruso pignus memorabile templo gentis iuleae vestris clarissimus aris dat piatura nepos et vos in sede priore rite vocat date felices in cedra cursus restitu am populos grata vice reddent ausonidae frigibus romana que pergama surgent sic fatus repetit classes et tota secundis vela dedit coris avidus curgent procella iliacas pensare moras iam potentem, praevehitur pelaguque rodons bumante relinquit. Septima nox sefiru, numquam laxante rudentis, ostendit fariis aegyptia litura flammis, set prius orta dies nocturnam lampara texit, quam tutas intrare taquas ibi plena tumulto litor et incerto turbatas murmur voces accipit ac dubiis veritus se credere regnis abstinuit tellur rates set dira satelles regis dona ferens medium pro vectus in aequor colla gerit magni fario vel lamine tecta ac prius infanda commendat crimina voce. Terarum domitor, romanae maxum gentis, et quotatuc nescis genero sicura perempto, rex tibi pellaeus belli pelagi colabores, donat, et emati is, quod solum defuit armis exhibet, absentii bellum qui vil peractum est tessalicas quaerens magnus reparare ruinas ense jacet nostro tanto te pignor caesar emimus hoc tecum percussum sanguine foidus accipe regna fari nullo quae sita cruore accipe nilia cius gurgitis accipe quitquit pro magni er cervi cad ares, dignum clientem castris credet uis, cui tantum fatali cere in generum voluere tuum, nec vile putaris hoc meritum facili nobis quat caide per actumst, hospes avitus erat, de pulso sceptra parenti rediderat, quid plura feram, Tu nomina tanto in venies operi vel famam consul mundi. Si scelos est, plus te nobis debere fateris, quod scelos hoc non ipse facis. Sic fatus opertum detexit texit tenuit quo caput iam languida morte effigies habitum noti mutaverat oris non primo caesar damnavit munra visu avertit coculos voltus dom crederet haesit. ut quo fidem vidit sceleris tutum coputavit iam bonus est socer lacrimas non ponte cadentis et fudit gemitus quo expressit pectore laito non aliter manifesta potens abscondere mentis gaudia, quam lacrimis meritum qui manet uranni destruit, et generi ma volt lugere revolsum quam debere caput. Qui duro membra senatus calcarat voltu, qui sicco lumine campos viderat e matios, uni tibi magne negare, non audet gemitus o sors durissima fati honk tu kaiser skelerato marte petisti qui tibi flendus erat non mixti feudera tang und te generis nec gnata iubet mai ne posque credes apud populos pompei nomen amantis hoc castris prodesse tuis Fortasse Turanni tangris invidia, capti quin viscara magni, hoc alii lucuis ad oles, quererisque perisse vindictam belli, raptumque jura superbi victoris generum. Quisquis te flerico egit impetus, a vera longe pietatere cessit. Scilicet hoc animo terras at quae quora lustras necubi suppressus periat gener. O bene rapta arbitrio mors istatuo, quam magna rimisit crimina romano tristis fortuna pudori, quo te non passast miseriri perfid magni viventis. Nec non his fallere vocibus audet, adquirit quifidem simulati fronte doloris. Aufer ap spectu nostro funesta satelles regis dona tui, peos de Caesar oestrum quam de Pompeiu meruit scelus, unica belli praemia civilis victis donare salutem perdidimus, quod si fario Germana Tyranno non in visa foret, ut uissem redere regi quod meruit, fratrique tuum pro muner tali mississem Cleopatra caput, secreta quid arma movit, et inseruit nostro sua tela labori. Ergin tes salicis, pelaiu fecimus arvis ius gladio, vestris, quae sita licentia reignis, non turram magnum mecum romana regentem te tolle mai feram frustra qui vilibus armis miscuimus gentes si quas hoc orbe potestas altra quam caesar si tellus ulla duo vertissem latias a vestro litor proras famae cura vetat ne non damnas cruentam sed vidiar timuis faron. Nec fallere vos met credite victorem, nobis quoque tale paratum litoris hospitium, nec si mea colla gerantur, te fortuna facit. Maior profecto, quam metui poterat discrimine gessimus arma, exilium, generique minas, romamque timebam, poina fugae Ptolemaeus erat sed parcimus annis donamus quo ne fas sciat hac pro caede tyrannus nil venia plus posse dari vos condite busto tanti colla ducis sed non ut crimina solum vestra te iusso dat tura sepulcro et placata caput generes quin litur fusus, collicet at cunam sparsi stat manibus urnam. Sentiat ad ventum soceri, vocesque querentis audiat umbra pias. Tum nobis omnia praefert, tum vitam fario ma volt deber clienti, laeta dies raptast populis. Concordia mundo nostra perit, caruere de is mea vota secundis, o te complexus positis felicibus armis, at fectus at te veteris vitam corrogarem magne, tuam digna que mercede laborum, contentus par esse tibi. Tunc pace fideli fecissem, ut victus posses ignoscer divis fecisses ut Roma mihi nectalia fatus in venit fletus comitem nec turba quirenti credidit abscondunt gemitus et pectora laeta fronte tegum tila resque nefa, spectar cruentum O bona libertas cum caesar luceat audent